Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Mga tugang, balik kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. Partner? Yes, partner, basahon ta muna sa mga comment digdis sa satuyang Facebook Live. Si June Porter, good afternoon po. Grupong Pirates ng Ocean View Subdivision Virac nakatune in. Si Christy Navarez, hi Kuya Ian, Ate Jen, paglit naman po ang Navarez family. Always present na nagikinig sa inyo dito sa Ginubatan, Albay. And nagihiling man si Lara Taburno Hirang, Edwin Relucio, Sir Nick Rigachuelo, Marvin Clerigo Roberta, Juna Agbidar, and sa iba pa po, pwede po kamo magbugtakan sa indong komento, marina pagkahapon kay Rosemary Bilaro Binamera. Yes, Okay, Marina partner? pagkahapon. So ngunyan, partner, makakaulay ta, gigibuhon ta ining mga panalmingan, Yes, oo. bilang sarong mag-agom. Correct. Matao sa tuya ng inspirasyon. Lalo na sa imo, Oo. pag ika nag-agom. Correct. Oo. And of course, sa lambang membro kang pamilya na nakaantabay ngunyan, partner. Yes. Ladies sige. and gentlemen, without further ado, let's all welcome Ma'am Ludi and Sir Sir Mon Verdejo. Verdejo. Yan na. Mahiling ta po yan dyan sa satuyang Ayun. screen. Okay, ayan. Okay, nailing ta na sinda. Oo, yan. Hello, Ma'am and Sir Verdejo, Mr. and Mrs. Hello. Verdejo. Hi, good afternoon. Good Yes. afternoon po. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ini po si Jen with Kuya A. Marina hapon po sa indong dua, Ma'am and Ma'am Ludi and Sir Mon. Okay. Bako po. Ay, nahapon man. Opo. Sermon, day ka man po nagsisermon, perme. Okay. Ikisil, baka dagitan kita kang mga pade. Oo. So, anyway, Ma'am Ludi and Sermon, pirang taon na po kamong mag-agom? 31 years na po, kasugma. Yes. Uy! Celebrar sinda. Happy wedding anniversary po. Ano po Salamat. ano po so naging celebration nindo kasuhapon? Simple lang. Simple lang. Of course, na nagpun kami sa pagsimba, pagkaaga. Mhm. And then, nag-breakfast, kasabay ka ng mga aki. Mhm. Then, pagka-banggi, may tulong couples na invited kami na close friends ni para Okay. makasabay man sa muya sa samong celebration. Kasi bawal maghanda ki dakol, bawal opo. dakolang harandaan. Yes, ano yan, so gathering, mass gathering, day pa kita, May good pang pinagbabawal. yes, diba? day pa kita confident na magkaigo Yes. ng mass gathering at this moment, Sindang mag-agom, partner, also member kang Couples for Christ, Oo. and then active man sinda sa Commission on Family and Life. Oo, kang Diocese kang Legazpi. Yes. Okay, partner. Okay. Ano mo ta, partner, kung paano sinda nagkamid-bidan? Yes. Ano ang love story po nindong duwa? Sa inpo ka mo, primerong nagkamid-bidan, Ma'am and Sir. O yan na, garo nagbalik na so, Si Agom lang, sabi ko siya mag-istorya. Sige po. Ma'am Ludi, go ahead po. Paano mo po namidbidan si Sermon? Ay, first, apo dun sa nindo akong Ate Ludi and Kuya Mon. Sige Kasi po. actually, hindi po kami Ate Ludi Yes, and Kuya opo. Mon. Especially dyan sa usapang pamilya at Opo. mga nakakaaging panahon. Oo. Yes po. Iyo. Siguro after college, nagtrabaho po ako dito sa Legazpi. Mhm. Nag-board ako together with my sister sa sarong boarding house harani sa St. Agnes kasi tugang ko nagkaklase sa St. Agnes. Mhm. Duman sa boarding house, row house apartment siya. So first door, duman pala na naka-arkilaman. So mga Electrolux man. Alam niyo sa Electrolux man, itong gana, knock on your door, so arbola ka na. Apo. May mga darang guyod na vacuum cleaner. Apo. So, duman kami nagkamid-bidan sa boarding house na ito. Then, sa puon, papasabat-sabat sa sa pasilyo, sa tinampo, tayo ko man siya pigtitik, no? Pero pag nagkakasabat na kami, nagpasikra pa, nag-aaros na kami kay mata. So, parang sign of recognition na. Apo. Sa bot-bot ko, ay, ikaw man pala niya ako, kigwapo digti. Wow! Ay. Oo. Tapos, siya pala,
tigpa para kahuron, so katabang man doon sa boarding house na nagpapara patulay man siya. Mhm. So parang may mutual admiration. Opo. Oh. Then sa sagtod sa nagkakasabayan kami sa pag-breakfast duman sa main mess hall ta pag-breakfast sa rabayan nagpamamarahaw sa mga gabos na naka-star duman. Mhm. Then nagkabistuhan kami. Sabi niya sa kuya, saan nga yung harong mo? Tapos syempre, nagbo-board ba gano'n? Sabi Opo. ko, man taga-albay. Sabi ko, indang, di ko alam kung saan ang harong ni. In short, abo ko sa iya, taram, kung taga-sain kami. Opo. Kung taga ang harong ko. Ang idea ko, kung desidido siya, di mag-research siya. Di ba? Yung mananggad. True enough, one Sunday afternoon, nyaon na siya sa pintuan kan harong ni sa Bakakay. Knock on your door na. Hinanap ka na. mananggad po. Hinanap manangga. Eh, di ko alam kung pinano niya ako nahanap. Madali on man lang. Electrolux man. Madali maghanap. Oo, mananggad. Maski sa ka to, kuya mo na nakakaabot. Oo. Yeah. Ayan, oo. Nalibot ni Subicol para Bakakay din ako. Yeah. Saro 'yan sa mga saro sa mga indikasyon sa mga Yes. kalalakihan na kung talagang desidido Oo. ang sarong lalaki sa sarong babae, magibuning paagi. Maging porsigido ka dapat. Aron ka dapat tataw ka mag-Malaysia partner. Correct. Dapat tataw ka mag-Malaysia. Go ahead, Ma'am Ludi. So sabi ko, talagang desidido na ako mananggad sa harong meet. Ito sa purpose ko, abo kong itaram kung taga-sain kami, taga-sain ako. So syempre, halos every Sunday na nag-visit siya. Kasi pag weekend, uli syempre, ako mula sutugan ko sa Bakakay for the weekend. Yan, nag-bisita na siya. Tapos, pag birthday, kasi nagtamit-bitan kami na around September. Yan. So, pag balyumi naman sa pag November, birthday ko, naghanda man sa parents ko duman sa harungkan auntie mi sa Albay, sa birthday ko. So, invited man siya. Tapos, yan, naging boyfriend ko na siya that November. Kami naging mga 4 years po. Halawig man po. Talagang sinagaan ni Kuya Mon. Every weekend, niyaw siya sa harumi and kan nag-graduate na sa tugang ko, di syempre din naman kami nag-board duman. Pag day siyang trabaho sa Naga kasi nagbalyo na siyang work sa Naga, Opo. sa Naga Telephone Company. Pag day siyang work kasi may panahon na tapos niya na ang trabaho niya, piece job, kumbaga pag nasabit niya o pag-receive niya nagabos ng mga bills, mga billing statement, pwede na siya magbakasyon. Yan, magabisita yan sa Bakakay. Yan. Ate Ludi, ano po sa namatian mo kang primerong nahiling mo siya na yaon na siya sa may hampangan kang pinto nindo? Actually, aram mo sa harong ni, bihirang may magbisita sa harong ni. sabi kaya, hani, sa istorya sa imo kan mga may pigtatarang mga sa imo sa nakaka-istorya mo sa Bakakay. Ara mo, may sarunggurang duman na nagtaram sa ko. Ikasa nga ngayon, ang nakasakat dyan sa harong na. So, Ang harong ni kasi is natawag yung makusog ang buot. Oo. Ang harumi kasi is an old Spanish house na so mga kaitong panahon bagang dara ko na kung nakapabakakay na po kamo Opo. tampang kan simbahan may kaitong bago nagbagyong sisang may tulong talanin dyan na terakulaon na Spanish house. So sa sarong kanto sa muya ito na sa parents sa mother ko talagang daing may kumbaga bihira na may magbisita mag-ilusyon o mag-akyat ligaw kasi parang natataha daw ang mga lalaki na magsakat sa harong na ito. So tanda nga ni niya na siguro nangalas man sa ramama na may naglakas loob na magbisita na dahil manggay kumabisita ang taga Bakakay mismo from Lagunoy Camarines Surang nakasakat naman. Sabi, wow, siguro niya ako, desidido talaga niya ako ini, lalaking ini. So, bakuman sana ako, so ginibo niyang ka-close niya, pero more pa pag nagbibisita siya, ang ka-close niya talaga sa mga tugang ko, and sa mother ko, and sa father ko. Minsan nag-shot-shot sila ni Papa,
And si mama man, sip-sip naman rin siya kay mama. Pag ma-bisita siya, may pasalubong siya kay mama sa kuda eh. Iyon. Sabi nga ni, kung nga ngayang magustuhan ka kansarong babae, ang inot na, sabi nga ni sa Bicolang, inot na ang ilusyonan mo, sumagurang nasa palibot niya. Yes. Di ba? Oo. Magayon nun so style ni Kuya Mon. Kuya Mon. Ano? Oo. Kung pwede sa naarugon ko yan, inarog ko na. Oo. So, but anyway, Actually, may sarusa ng hindrance talaga. May auntie ako kay ito. God bless her. So, gala na po ito. Talagang dagit sa iya. Oh. Kasi, ano daw, ano nga yan? Ano nga trabaho ka? Sabi ko, ahente po sa Electrolux. So, ang sabi niya, ay maglakaw-lakaw ka pa. So, sabi yun, hanap-hanap. paghanap pa dati iba. Duman man malaog so kasabihan partner Ate Lude and Kuya Mon na you cannot please everybody. Yes. Diba? Ayun pala. Kumbaga, Opo. paano mo ito Kuya Mon naging kumbaga from negative, alam mo po ito na may bako pabor sa imo duman sa pamilya niya ni Ate Lude? Aram na aram. Opo. Nagdadangadang pa sa naso auto ka ito, minatago na ako. Ako kasuro. Ano po so ginibo mong kumbaga paano mo po ito na dinara na aram mo po na igwaki syempre Ang araw kayan, madalion man sana, magpakatotoo ka. Mhm. Kung ano so, tunay na ano mo, mahiling niya, ang tunay na ugali mo. Mhm. Sa totoo lang, after kan makasal na kami, baliktad na, ako na ang pigpaparahana, pako na siya. Iyo man ang ganda. Nahulog naman subot niya kay Mon. Even so kantang na mapamalahin na so family ninda. Pig-invite mi siya, sabi tita, madigin na sa family ni Mon sa Sunday. So bako na siyang hesitant, wala ng resistance, kumbaga nag-apot siya kung noon ang kasal. Nag-attend siya kan pamalahi, tapos in fact nag-offer siya na duman sa iyang may igwa kasi siyang magayon na beach resort. Duman na lang ito mag-reception, sabi niya. Wow. Mapapasana all ka sa na partner. Yes. Nakapasal na. Mapapasana all Pero ka sa tayo na. man kami nag-reception naman. Di man kami nag-dagas. Kumbaga nag-offer man sana po Ate Offer Ludia. man lang siya. Okay. So, di man kami pingdik lang naman ta, dipisin man. Opo, Ano yun lang pala. ako, ano, Okay. Ate Ludia and Kuya Mon, bilang o sa laog naman kan pamilya, paano po ang secret? Pero ano po ang aki nindong duwa? apat. Apat. Lalaki, tulong babae. Okay. Opo. So since so na far, successful naman po sinda ko niyan. Actually, so tulong, graduate na, may trabaho na. So saro, nagkaklase pa sa bunso. Mhm. Okay. Okay. Ano po ang sikreto nindo sa pagpadakula ki mga aki? Kan sa radit pasinda, dahil sinda pighayaan na makasalamuha sa luwas. Kumbaga, ma-expose sa Opo. luwas. Kasi gusto ko talaga maging makusog sinda socially, psychologically. So, spiritually, most especially, of course. Kami, since 1 year old pa sana so eldest, naging member na kami kang Couples for Christ. So, at a very young age man, pina-intra mi na sinda starting from Kids for Christ. Kaya ito sa mga ministries ng Couples for Christ, may Kids for Christ, tapos naging members sinda kan Youth for Christ. So, so mga girls, naging Singles for Christ naman sa ngunyan. So, lalaki, so eldest me, di na siya nakalaw sa Singles for Christ kasi nakalaw siya sa sarong school na active sa Opus Dei. Duman na siya nag-community sa Opus Dei. Pero at an early age po, exposed na sinda sa mga activities, naging leader na sinda sa grupo ninda. And kung ano ang mga activities ninda, sinuportahan mi lang po. Basta arami kasi na imbis na makigbarkada sinda sa mga negative na nagmatao sa negative influence, mas maring nadigdi na lang sinda sa spiritual community, makakuha ki positive influence, tapos ma-develop pa sa spiritual life ninda. Which, true enough, nagbunga man po ito kimaray. Okay. So dakulaon so influence kang ikang mag-agum na iniduman sa mga magiging sa mga buhay kan aki nindangon yan. Yes, oo. Mag-iba-ibang ministry. Yeah. So, baga talagang monitored and guided by the parents, no? Opo. Oo, So, sana
Sana Okay. maging partner, maging panalmingan kan mga parents ko yan ng mga bago. Hindi ko ngayong araw magigibuon sa aki ko. Yes. 'Di ba? Oh, so araw ka to, sarong mga panalmingan iyan, ano? Tama, oo. Ate Ludi and Kuya Mon, ano naman po ang nakapagsustinir kan sa indong maliputok na pagkaminuotan bilang mag-agom? Sikreto. Yes. Sa sikreto. Pwede na ibunyag na garo yan, Ate Ludi and Kuya Mon. Yes, Jen. Opo. Before Misimbagan yan na hapon, may dagdag pa kaming saro pa duman. Go ahead po. Go ahead po. Oo. Sa mga ate. Sa mga aki. Opo. Mhm. Kan na, Sinda, after high school, di ma-college na, dahil mi Sinda pigbuotan kung anong kurso ang mi Sinda. Sinda mismo ang pigpapili mi. Baka pag-abot kang panahon, papasulon kita na kamo nga nagpili kang kursong iyan. Iyan. Kaya Sinda pigpapili mi. True enough, magayon ang resulta. Talagang desidido sila sa pag-eskwela. Dahil kami naghahalit, nasa Manila man Sinda, puro sa Manila ang kadakla na aki mi sa tulot, duman sa Manila nagklase. Dahil kami naghahalit dahil member Sinda kang community, duman sa school na ito, igwa Sindang community. Kaya, mas kay harayo sa mo, dahil kami naghahalit sa Inda. Yaon din ang sa passion. Kan mga Dagdag aki. ko lang duman, may one time lang na ining sa mo yung third child, si Judith, nahirapan kami magpalaog sa iya sa UST. Naging waitlisted siya kasi gusto niyang course Fine Arts. Interior design. So, gusto niya. Ganyan, waitlisted siya. Sabi ko sa iya, Jude, ano kaya kung mag-architecture ka na sa BU? Kasi wala man Fine Arts sa BU or sa Aquinas bang ano. So, UST naman yan. Sabi niya, ma, kung pipilitan mo ako na maging architect, di inanggap niya ako magiging maugma sa buhay ko habang buhay, sabi niya. So, di naman mapirit, kasi in fact, halang kawang ko ta sa ranking niya sa architecture degree sa BU, pero nag-take lang siya ng exam sa BU dahil napiritan lang siya sa muya na mag-take siya naman. Pero sa pag-enroll na, mama, abo ko talaga yung maging architect sa buhay ko. So, ko talaga yung fine arts. So, tinapang niya ito, sinuportahan niya siya yung pag-eskwela niya sa Manila. Talagang, iniman so medyo pinakang madugo sa gabos kasi medyo duro difficile na course. So, successful. Kumbaga, in fact nga, naging top, pa ito, cum laude, tapos top 10 pa sa board exam. Kaya, maumama na, maski difficile so inagihan, naging successful. So, mga aki. Saro yan sa kadaklan na mistake, sabi nga ni kan na iba, mistake da sa sa padakula kan aki na sumagurang ang nagiging Yung nagbubuot. Yes. kan kurso. So ini si Ate Ludi and Kuya Mon pinabayaan ninda na magpili ang ning aki na kurso magdesisyon. so aki ninda. No, kasi sina sa mga aki ninda ang maano kayan. Madara pagkatapos nindang mag-eskwela. Correct. Okay. Tama, partner. Yes. So, Sige. Ma'am Ate Ludi and Kuya Mon, so sikreto nindo sa balikan ta sa maliputok na pag-iba-ibanan. Ito, Garo ulo ko Araw, lang digdi sa moyang nalaogan, sa community kan couples for Christ, every year may retreat kaming piga-attenderan para sa couple, sa mag-agong. Every January, yaw kami sa Baguio, nag-retreat kami duman para lalo pang deepen ang relationship kan lambang saro. Iyan ang sikreto kan sa moyang kaya ini-encourage ko sa mga nagdadangog dyan, mag-join ka mo sa Couples for Christ. actually, dakulaon man na bagay siya. Dakul po kasi ang inagihan ni sa buhay ba ganing mga agum, Ganun Yes man po. sana yan, rosas na. Salo lang akong rosas, pero ang tunok dakulon. Yes. Sabi na marriage is not a bed of roses. Mas dakul ang challenges and mga kadipisilan kaysa itong kaugmahan. Alagad nagtutugod kita na kung yaon ka, may community ka, may nagre-remind sa imo. Kaya nga ni po may magayon na may community kasi bako kita mga perfectong tao our marriage is not perfect, bako ako perfectong agum, ang agum ko bako man perfect husband. Pero with the community, pero kami nakakahanap ng perfect moment para ma-express ang love ni sa lambang saro and of course, di makalingaw sa
pag-trust kay Lord na siya man lang talaga ang mataoki, kagianan sa mga kagabatan. Kasi ang totoo po baga, ang sa mag-agom, dakol ang tentasyon na nag-aabot. Dakol kaming challenges actually na igaagihan sa buhay. Pero dahil nagtutubod kami na even with those challenges, di kami basta-bastang mabulagan, mabibreak ang family. Kasi nagtutubod kami na si Lord ang source ng samuyang kusog. Baga, without God, siguro haloy na kami po na na nagbulagan or nawara ng family ni. And kaipuhan po talaga ng sacrifice. Sacrifice in the sense na aramtan namin mga pagkukulang ang kada sa so acceptance lang naman and communication. Kaipuhan mag-istoryahan. Para kung may mga puro problema, nasa surface siya, nasa settle. And ang pinaka-importante po, napapahiling mi sa mga aki na maugma kami bilang mag-agom. Kasi pag kami mismo, broken kami, mamundok man po ang mga aki. Correct. Opo. Yan. May one time nga ni po, nadag kami kan mga aki mi, naturugon kaming duwa na naka-holding hands. Unconsciously, nagitulog kami na sukamot mi, isa may nagka-holding hands kami. Then, pinicturean pa lang kami turugon. Tapos pagmarataan pagkaaga, excited naman kayo ito. Sabi, Mama, may kahiling niya ako sa Indo. Tapos, pagpahin nga sa buya sa cellphone may cellphone na kayo. Pinicturean kami na tulog. Tapos, nahiling ni kung dura na siya kaugma. So, sabi ko, ilin mo ha, pag maugma ang mag-agom, ang epekto sa mga aki, maugma. Mas lalo silang ma-excel sa studies, hindi man maghihinguwa man sila, maging marayang buhay hinda. Pero siguro na ini ka may mga couples na talagang nagbe-break sinda, nagkakaburulagan. Ang mga aki man, medyo napapariwara. Dahil po, napofrustrate sila na, harigi, buda, ilaw, kantahanan, nawara ito or na-break na ito kaya nawawa naman sila sa pag-asa na mag-excel sa buhay. Tandaan po nindo sa mga nagaantabay pag maugma ang mag-agom, maugma ng mga aki. Yes. Nailin ko dapat pala pirming maugma ang mag-agom. And Correct. how sweet, nagkakaturog na naka-holding hands man giraray. Tama. Oo, yaon po sa sweetness kang duwa, Yes, di ba? Nailing kang mga aki. Ang iba nga ning mag-agom, susaro nasa kwarto, susaro nasa sala. Yes, Any additional, Nagayunon. Kuya Mon, tabi? Ano po? Any additional, may idadagdag ka po duman sa sinabi ni Ate Ludi bago kita magtapos sa itong programa? Ang ultimo diyan, importante ang bilog na pamilya, yaon ang pagsasarik sa mahal na Diyos. Kami, every night, talaga nagro-rosary kami. Minsan, nakakatulo pang rosary kami, taigwaso sa mga kasin niya, igwang sa mga couples for Christ sa Katanduanes, igwa man na kami, digdi sa harong. Importante yan na, iyan ang sarong bagay na day tapaglingawan na kita ang buhay ta utang taman sa naini sa mahal na Diyos. Kaya ang gabos na bagay dapat magpasalamat kita o aldaw sa paagi ning pagpangadya asin pagsimba. O aldaw 6:30 yaong kami sa St. Raphael nag-attend ng misa para makapagpasalamat man kan sa kagurangnan kan mga biyaya. Asin mga biyaya na nare-resibita sa oral daw. Yeah. Sarok pang bagay, po na kami kinasal, dahil mipiglangawan ang marriage vow na baga sa simbahan. So grant us, O Lord, to be one heart and one soul, from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Yon ang dapat na pirmi. Yan ang Okay. dapat na pirming pagantabayanan pagrumdumon kan sarong mag-agom. Correct. Tangani din nagaabot sa Sa punto na. Burulagan. Tama. So Opo. vow, so sinumpaan ta sa hampang kang mahal na Diyos. Dai paglingawan. Yes. Diba? Anyway, Okay. Salamat po sa indong duwa. Opo, And, Ate Ludi and Kuya Mon. Salamat man. Belated happy Happy 31st wedding wedding anniversary. anniversary
Thank Salamat you. po. Thank More you, thank you. wedding- Sana may na-inspire man kaming mga couples Opo, para for sure, magniwaman na maging successful, magdanay sa pag-ibahan. Magom naman da Ate Lu, de sermon si Ate Jen. Maninong na kami ni. Ah. Hindi ko yan lingawan, may ninong May, dasin. ano na, may ninong and ninang. Yes. Okay, so aago mo na sa naang kulang. Oo, yun na lang ang kulang. Salamat po. Thank you so much, Ate mabalus Ludi. po. And, Kuya Mon. Welcome Ano? po. Thank you. Thank you. Okay. Yan mga tugang, Okay. ano, si Ate Ludi and Sir Mon. Nakaka-inspire man Yes, talaga. maka-inspire magayunan na ang sentro kan sa indang pag-ibahan partner si Lord. Nakakakiliti. Nakakakiliti. Dahil kumalingawan sa nag-holding hands na, Opo. na naturog. Ano kaya? Acceptance and communication sa loob ng pamilya. Yes. Diba? Okay, so yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw ni Nuebes. Lado technical, Kuya Jun Apoles and then Richard sa satuyang IT department. Ini po si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Pampagana sa